Na itörö tödögu. Ma'ökhö da'ö zi no labeua, ba zi mane ma'ökhö andre walaupun suasana panas, namun no ta'ila fasara dödöda fefu ya'ita nononia si so ba, khususnya ba Kecamatan Tualang ba werato andre, bahwa panasnya terik matahari, apapun demi kegiatan kita ba zi mane ma'ökhö andre. Nifosumange ma ira ama ira ina ba talifusö fefu, ya'aga sumindo fönami mewakili organisasi Ono Niha, baik pun STM Marga zi no so ba zi mane ma'ökhö andre, ya'aga menyampaikan kepada kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang berbahagia dan keluarga yang menjadi utuh selamanya. Ija mengingat masampai ke göi yang disampaikan oleh Bapak Guru Jemaat, Bapak Ama Masa Halawa, bahwa ba zi ma'ökhö andre acara khöda fefu, acara khöda nono Niha, ena'ö tola acara berjalan dengan baik, na so ndraga ama ira akhima, ba zi mane ma'ökhö terkhusus kepada tuan rumah, ira akhi-akhima si so ba kecamatan. Hawöna tola figu ötehe do. Kao khönia niha mbanua, ha ya'o-ya'o. Lö göi ato dalifusö, ha si famado. Ato zondrönia öfuri tenga sanolo. Na manga ba zahulö, lö diwo-diwo. Tari'a gowi nibogö bagai sasoso. Unaole-naole ba nifö lö raso-raso. Da'ö wökhigu utunö khö nga'au ya'o. He khigu, alai dania namania sa'ö wefao khögu. Ha ba nose nahia wöröma lö kulambu. Alai fe'e dania zalua khöu wefao khögu. Hawöna tola higu ötehe do. Kao khönia niha mbanua, ha ya'o-ya'o. Lö göi ato dalifusö, ha si famado. Ato zondrönia öfuri tenga sanolo. Na manga ba zahulö, lö diwo-diwo. Tari'a gowi nibogö bagai sasoso. Ba so.